Jotono phongkaham haina hai lam sokpiu norok jotono ani YouTube channel o dini ke Sunday ang gijar ko thanai ang dakti ba chamani bagi tak pasta baji tongo kita pun ang kasasa ke kaisa kok ang joma tiap sana hepana mora singo tong mani balakha aboni bagi mora sing para tong mo balakha bagi prokoi mang ma tong mani prokai ke mang kok samani bagi ani kok om haing tha ang joma tia kok maya kok ya mawo hepana saja kyaro pai inde jodi na joma tia kok ma te sayara ko jole jaga ke kisa buji na ni na buji jadi ani bagi hinke obviously ang mora sing para mani balak sakni bagi ang joma tia kok sajakliano kan joma tia ka malai kang joma tia kok mo sawo haita ki ani para tikaisa nung an para khiti wandal yang Sipahijola district Melakor kanani Sipahijola Rudrasagar ni tongo aro Nirmohol kana wani para ke ang poito klayo nung pusi kanani mora sing para tongma belai balok sakni bege ang jomatia kok mau ang jomatia busa siba jomatia kok samau nung khna an channel no jomatia mora sing hi ke cross ba abani bege cross umani bege ang kaini kok non chawo angya ama haya mora sing kok simi chawo haya ang jomatia kok bu sawo nung ani blog ro naiti ro jomatia kok ro bu sajak tongo jomatia kok simi sanai hke bu ang samaya ang pai ha to okono nung bujiti ke mora sing kok simi sanai ke bu mora sing kok simi samaya amo haing pai ha hani bagese ang amo haing siu ani kok ro ke mix ngta jomatia mora sing simi ses inya kho debor masa si bol cha kho tomani bang hamale chin nu khongo debor ma mora sing jomatia thong sim tong bai han bagi haing pai la ha so nung buji khana jodi no ang mora sing kok rok sama rok no chaja kyang tong bai khe jomatia te kisa buji jadi hine ang ma wan nok no ma koi jawo hingke kaisa ang belai buini channel rok no buini channel rok no bunai mani nogo kusum de riang hne khorok sa de ma kok sa mani tang riang kok saya rok hinjak mani rok no ano bo mo hai kina salja bui bai sungjak na hine ang tong mani lese lately ai ko phai kya so noro buji jadi te tama khlai ja sinai ba hai sing paila ha ke ba te tang khai sinai te kai seta joton om hai ngai na hi ma ho tani male besi bang nu ta cross bu sarang no bu om hai ke nu go buma jomatia bupa jese phan nang sin dia ber ma phan thung ha ke buma ni kok ro no ma bu bupa ni kok no ma om hai rong ta aborong no suk chaya phan ang chugun rok joton chai mano ke nai tong siti tini ni blog bo bhaina ang tini gajar ni halwa chungnai tongo tabok YouTube o nai ni tongo pok pai ha ang age rok sungjak no gajar ni gajar ka halwa hinmani inke tini baza thangai te kisa gajar ti pheni tongo te tomar nang aborok pai ti pheni tongo gajar pai jang tongo haipan asu banglian ka ke tini baza thangai gajar pai ti pheni ke gajar ni halwa chungnai tongta korongoi tongdi ani channel o khalogoi nai tongjadi ule hain pe plang khamora sing kok sadak phiu hain bangai ne jahake ang sawi comfortable ang jahake sasinai hi osogoi ma sai ma tongjauta te kaisa kok jomatia rok bai ke tani jomatia kok saya hangjaga inke mora sing rok bai ke tangai mora sing kok saya jomatia kok sa hane hinjaga hangka ang boro si tongsinai Mun baga ani je mutuk te jomatia de burma mora sing a kai tham no ang sao